Halo sahabat sehat. Hampir semua orang sudah mengenali dengan bunga yang satu ini karena terlihat cantik dan memiliki bentuk unik. Jengger ayam atau Celosia cristata termasuk keluarga Amaranthaceae dan dibudidayakan di India, Afrika Barat, dan Amerika Selatan sebagai bahan pangan. Tanaman ini biasa ditanam sebagai tanaman hias. Perlu diketahui, ternyata jengger ayam menyimpan khasiat lain selain menjadi tanaman hias. Studi di Indonesia seperti dimuat dalam itd.repository.ugm.ac.id menyebutkan tumbuhan jengger ayam adalah salah satu tumbuhan yang dapat digunakan sebagai sumber antioksidan yang potensial. Mengutip dari buku H.M. Hembing Wijaya Kusuma, juga buku Setiawan Dali Marta dan kawan-kawan tahun 1994. Tanaman ini dapat digunakan untuk anti radang, menghentikan keputihan, dan menerangkan penglihatan. Tanaman ini dapat menghentikan pendarahan seperti pada batuk darah, muntah darah, mimisan, dan wasir berdarah. Dengan rasa manis dan sejuk, berkhasiat sebagai anti radang, peluluh kencing, menghentikan pendarahan, menghentikan keputihan, menerangkan penglihatan, masuk meridian liver dan ginjal. Bagian yang dipakai untuk pengobatan dari tanaman jengger ayam ini adalah bagian bunga, dan bagian daun dapat dijadikan sebagai sayur. Kandungan kimia dari bunga jengger ayam yaitu minyak lemak, kaempferitrin, amarintin, dan pinitol, sedangkan pada daun terdapat saponin, flavonoida, dan polifenol. Berikut adalah manfaat dan kegunaan bunga jengger ayam bagi kesehatan. Dapat mengobati mimisan, batuk darah, muntah darah, keputihan, air kemih berdarah, pendarahan rahim di luar waktu haid, haid berlebihan, infeksi saluran kemih, dan peluruh kemih. Dapat juga mengobati pendarahan pada wasir, pendarahan pada lambung atau usus, radang lambung, radang usus, disentri, biduran, gatal-gatal, digigit lipan, nyeri karena penggumpalan darah, serta gangguan penglihatan. Untuk pemakaian luar, bunga jengger ayam direbus, air rebusannya dipakai untuk mencuci bagian yang sakit atau dihaluskan lalu ditempelkan pada bagian yang sakit. Sedangkan untuk pemakaian dalam atau diminum, siapkan 10-15 gram bunga jengger ayam terlebih dahulu dan selanjutnya direbus dan dapat diminum dan dapat juga dijadikan bubuk atau pil. Dan untuk pemakaian luar akibat digigit serangga, siapkan bunga jengger ayam secukupnya, dilumatkan lalu ditempelkan pada bagian yang terkena gigitan. Sedangkan untuk gatal-gatal atau pruritus, jengger ayam direbus dengan air secukupnya, lalu airnya dioleskan pada bagian yang gatal. Cukup sekian, semoga informasi singkat ini bermanfaat untuk semua orang.